Sardawq nav-awr sardawq ghov ni. Mrshawq aqduimaf tiqkawv lof-aer aqjeq garkawv dzaw le laer, Pawrluv Erpersu-anr guiqlanq gar mr-euq garkawv arlawq, การทำภารกิจของเปาโลในเมืองเอเฟซัส arlawq. Hae, Jaceuq deuvma 92 deuvzaq 13 tiqkawv lof gui ma, tiq nyiq smr. Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า Nawr, nawq-eu daefzir khar ir khar lar khar mr khar shar gar guiqlanq za mawf nar, Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer duqcir ka naf ghae-awq. Miqyaer-anr gaq-awr, Miqyaer-euq tsawrhaq naeq-aer cawqcawq-eu, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae yawdaef daef nar, nawr khar mr khar shar khar ir khar lar gar guiqlanq za mae arlawq. Myaqlar baerlar bawle zale jeuqle ovle muiqlar sanrlar taef-a. Aqmeq. Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 59 aer-eu, Ngar ngaq-euq garma deuq-eu garkawv sharnoeq-awr, ngaq-euq aqkuir nawq-euq dawqdzawr jav-eu paw ciqpyawr laf ma. เมื่อข้าพระองค์คิดถึงทางของข้าพระองค์ ข้าพระองค์หันเท้าไปยังพระโอวาทของพระองค์ De, yawdaef daef-eu lafkhoer aqdui tersar ghawqmya jeq-eu tersar gaqlar, aqjeq-eu tersar narhaq nmr, aqgeu tersar paw ciqpyawr ghae le. Naef saqdaq khawf tersar ngaeqluf-a de, mirtsaq khawf tersar ngaeqluf-a de, shiqshaq jir khawf ngaeqlar nya nya. Aerlaw hawrkhawf ni ghaq bif mawf nya. Miqyaer-euq dawq ghaq bifnaeq laf-eu lof-aer nar, Miqyaer-euq tersar-anr narhaq-awq. Miqyaer-euq tersar aqjox la aernar, Miqyaer-euq dawq teu mae. Yaerbof yaerdawq teu-aq Miqyaer-euq tersar mae. Aqkar dawq-anr nae tiqkawv lof tiqpov par gui kar-eu tiq nyiq smr. Ngar ngaq-euq garma deuq-eu garkawv sharnoeq-awr, ngaq-euq aqkuir nawq-euq dawqdzawr jav-eu paw ciqpyawr laf ma. Khoerjeq Miqyaer-euq zaq nar, yaerbof yaerdawq-eu baoq aryaq siqnya-awr nae jan-awr nae daefcaw-eu tsaq mae arlawq. Maqngeur nar, nuijeq-eu baoq aryaq jav arlawq. Nuijeq-eu baoq aryaq aqjeq jeq nga aernar, puq haw mawr haw-eu gar dawqpae taq-eu, tiqghaq nav dzawr sawr-eu gar dawqpae taq-eu, tiqghaq navnav zanrtaq khoftaq-anr dawqpae taq-eu, heu smr jeq yawdoer laer taef nar maqngeur-a. Aerkhawf tiqdzerdzaq-anr ya aer nar, ghoejir nya byanjir-eu jeq maqngeur-a. Ghoejir nya-eu byanjir-eu jeq-aq aqjeq-aq, yaerbof yaerdawq mae. Teumirnae aqdui Miqyaer-euq zaq nar, yaerbof yaerdawq siqnya-awr nae daef-eu tsaq mae arlawq. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv guiqlanq dawq maeq-eu mirtsaq navlif gar mr-ir-eu laer irdov armyav dov ir ngaq laer, smq dov byanni ir-aq arlawq. Ardanq bae-eu dov nar hae, aqdir awq aer sher. Yeqlursaqlaeq-anr nae maqngeur de, aqdir awq meuq-anr nae dov ir-awr nae, hae heulof can jawq-awr nae ghofle-aq teu-aq, ghaqkhaer deuvma 13-anr nae 14-anr keuvni aqduimaf dzaw maqlawr arlawq. Mrshawq-aq, teumirnae ardanq bae-eu dov-aq teunav nav-aer maqjir-a. Mirtsaq pyawqnaq teu teunav nav-aer maqhuiq-a. Nyiq dov tiqdeuv-aq mirtsaq pyawqnaq par huiq dzaeqlar-aq. Nyiq dov tiqdov, ghaqkhaer deuvma 16-anr nae 18-anr keuvni-aq, heupov khawf aqdir awq-anr nae dov ir nar, heupov-aq nyiq dov tiqdov heu-aq, ardanq bae-eu dov-aq, Gaqlaqner mircoer jawr taef-a, ในทวีปเอเชีย nar. Aerkhawf nyiq dov tiqdov-aq mae, Gaqlaqpyur mircoer-anr irkeuv-aq arlawq. Ghaqkhaer deuvma 16-anr nae 18, ghaqkhaer deuvma 16 nar, Pirlirpiv Kalizaq armur bae-euq Lurdiq saqpar nerpuir anq-eu aqma khoerghaq Kalizaq geuflar-euq khoer arlawq, bif-awr damq keuv hae. Iqnan aqduimaf Pirlirpiv-euq Kalizaq armur garkawv dzawluf ma arlawq. Teu-aq nyiq dov tiqdov can ngae Kalizaq geuflar-euq Kalizaq armur-a arlawq. Nar, dzeurlaf ngae pov aqduimaf khoerjeq lawr, ghaqkhaer deuvma 18 teu garkawv arlawq, Pawrluv hawr-eu Aqpawrluv guiqlanq gar mr-euq garkawv arlawq, การทำพันธกิจของเปาโลและอัปโปโล garkawv dzaw ma arlawq. Dzawgeuf-eu heugar nae ngaq jeq ardanq bae jeq aqjeq-aq, guiqlanq dawq bi gaq doe-ir ni gharduq nuinoeq dur-eu tsawrhaq-anr cawqgm-awr mr-eu-aq, baoq anr-eu mae. การร่วมมือกับคนที่มีนิมิตเหมือนกันในการประกาศนั้นมีพลังมาก Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv de, Aqpawrluv naeq-aer khawf cawqcawq gm-awr, Birgirlav hawr-eu Aqgurlav naeq-aer khawf cawqcawq gm-awr nae aqyawfmaf nuinoeq tiqgar tsaq-a arlawq. Birgirlav hawr Aqgurlav mar ngar dzaeq arlawq, saqpar saeqghawv guf anq-eu tsawrhaq nar Pawrluv khawf heulof guf anq-eu mirnae, Aqyawfmaf mr dzaq khawf dawr-eu taef-aer maqngeur, guiqlanq dawq bi gaq doe-ir ni cawq gm-awr nae mr-euq nga laer mawrlar. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, guiqlanq gar mr ngae, lavcoeq lar-eu jeq jav-eu khawf, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-awr bi ghaqler naeqlaf mae. แม้มีการขัดขวางในการทำพันธกิจ พระเจ้าอยู่ด้วยและช่วยให้เราชนะ De, Miqyaer gar mr aernar, Miqyaer gar mr ngae tiqjawr naef saqdaq gar mrlar mae. Heu-aq iqnan keuvni khawf mawrlar mae de. Miqyaer gar mr gar naef saqdaq lavtsoeq lar ngae. Aerkhawf arsaq saqler ngae aqsurghaq ghaqler-eu tsaq. Yeqsur, Miqyaer ghaqler mae, Yeqsur ghaqler mae arlawq. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, Kalizaq gardzaq garkawv-anr tanqpuq ngae, Miqyaer cawba-eu jeq maqnoeq-eu gar nae bidov lar nya-eu mae. เมื่อเราพบเรื่องยุ่งยาก พระเจ้าช่วยเราผ่านทางสิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้ Arlawq, ghaqkhaer Pawrluv hawr-eu khoerjeq Kalizaq geuflar-eu deuq binyaef-awr nae, arlawq khoerjeq yarkhaq dar-eu tsawrhaq maeqshi sheuqlef-awr nae, arlawq iqbax taq duidui mae. Khoerjeq janr ba khoerjeq heujeq nar, ghaqkhaer Pawrluv khaqmae mr nga-awr nae aqyawf garkawv ja shaw-eu ja pir-eu laer ngae ngae, yarkhaq dar-eu khoerghaq aernaeq-aq, maqngaeq-awq gar taqngaeq. Nar aqjox dartsaev laf aernar, heu-aq nawmaf heu-aq nawmaf jan-eu jeq dawq hawr-eu garkawv ngaeq nya. Ngar yarkhaq maqdar dov-ir-awq laer pyaeqnaeq-awr nae, arsaq saqlar ngae-aq, yarkhaq maqbi dar ni tiqdzer dzaq-anr aernar, aqyawfmaf guiqlanq dawqmaeq-eu teu-aq maqlaeq-a laer par pyeuflar-euq lof khawf par dur mae arlawq. Dzawgeuf oe jeq tiqjeq, guiqlanq gar mrzaq jawrmawf aqcawq bijawr mawf gar maqngeur-eu, Miqyaer sheuqghae-eu gar ya ir-eu mae. ผู้รับใช้ต้องไปที่ที่พระเจ้าทรงนำ ไม่ใช่อยู่ที่ตนหรือคนอื่นต้องการ Arlawq, ghaqkhaer Pawrluv-anr bijawr mawf-a, heugar meuq khoer meuq-awr nar, tiqdzer dzaq-anr nar ghaqkhaer Pawrluv khawf jawrmawf mae. Aerkhawf ni-euq Miqyaer aernaeq-a, yawmuiq yawq-anr yamaeq ir-a. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv aqyawf jawrmawf gar maqngeur. Heugar jawr-eu Kalizaq deuq bijawr mawf gar maqngeur. Aqgar ya ir nga laer, Miqyaer sheuqghae-eu gar. Teumirnae aqdui-euq daefzir khawf, aqdui-anr Miqyaer aqjox sheuqghae nya laer Miqyaer sheuqghae-eu gar ya ir-a arlawq. Dzawgeuf arsaq saq-eu jeq, guiqlanq gar mrzaq nuima keuv-awr nae maeqnya-eu uqtaf, maeqbyan nyalarni dzawlanq-eu jeq yajav-eu mae. ผู้รับใช้สอนได้อย่างร้อนรนแล้วต้องเรียนเพิ่มเพื่อสอนให้ครบถ้วน Aqpawrluv laer kur-eu ghaq arluf gar boftaq, zaqsiq tsawrganr zawr-anr zawr ngaeq nya zawr maeq nya aqyawf dawq ngaeq-eu khoer-aq, tsawrhaq yawqghaq navluf ciqcur sar jawr nae yawmuiq paq-aer narhaq-eu aqyawf maeq gar narhaq muiq-eu laer-aq, aerlaw hawrkhawf ni aqyawf maeq-eu khoer maqjir nga maqbyan nga laer, Aqgurlav hawr-eu Birgirlav nyiq dzerzaq shafdawr-ir paq-aer maqjanr ni de yawtsov tsov-aer kur-awr nae, nawr maeq-eu teu-aq, Yorhaq bartirsaq mrnaeq-eu garkawv Yeqsur oe laer ghae mae laer maeq-eu garkawv heugar tav maqmaeq keuv nya. Yeqsur-aq oe dzeur mae de. Yeqsur oe dzeur-awr nae oe ghaq-awr nae darkawq lafyaq khoertav kamq shir-awr bi tafsaef-awr mq khoertav ghofdav ler-awr nae nyiq pov tiqpov zafkale-eu laer ghae-a laer, or, Aqpawrluv ngeur nya ngeur laer nuinanq nuiyu taq-awr nae dzaw-awr nae-euq arlawq, Aqgurlav hawr Birgirlav nae bimaeq-a arlawq. Teumirnae haeq teu, teu-aq, ghaqkhaer Pawrluv guiqlanq dawqmaeq-eu laer dov ir-euq nyiq dov tiqdov, nymr pov-aq smq dov tiqdov arlawq. Pawrluv mirtsaq naqliq gar mr ir-euq smq dov tiqdov arlawq. Ghaqkhaer deuvma 19-anr nae 21-anr keuvni, haeq heugar siq-ir mur-anr teu hmq nga arlawq. Aqdir awqmeuq-anr nae ir-awr nae le-awr nae cancan jawr nae uqle-awr nae nymr pov haeq gar Erpersu ghofle ni boftaq nga lawr. Aqcuiv yawni nae Erpersu-anr heugar of keuvle-aq, yawbae dov-aq, ghawqmyanrni maqjawr ni-euq Miqyaer nuima tsaq nar ghofle ma laer aer-awr nae ghofle-awr nae, teugar smr khof aerghaq byanni jawr-euq garkawv arlawq. Teumirnae Erpersu-anr, Erpersu meuq-anr Miqyaer nae zmq-eu garkawv arlawq. Tiqdzerdzaq-anr aernar, yawbae nyiq dov tiqdov ir ngae nae ghaqkhaer Pawrluv Erpersu meuq-anr maeqler mawf mae. Aerkhawf Miqyaer taqle siq aer-a. Aryamq maqtsaq lar laer aermawf nga arlawq. Nar aryamq tsaqlar ngae le ngae tiqjawr Miqyaer-euq baoq Miqyaer gar mr gar yamawr-euq mae. Teumirnae iqnan arlawq ghaqkhaer deuvma 19, Pawrluv Erpersu meuq-anr guiqlanq gar mr-euq garkawv, เปาโลทำภารกิจในเมืองเอเฟซัส arlawq. Heu nar aqjeq aqbar nga aernar, nyirpaq shavma boermawq naef tur tur-eu sanqbof deuq keuqdzae-euq arbar nga arlawq. Khoer aqjeq mirnae khoerlof pyeuflar nya la aernar, uqshoe ardanqbae ngae, aqduimaf nae gui-euq khoer lawr, heudeuv tiqdeuv parbi noeqtaq mawf nya. Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16, Lurkaf deuvma 1 deuvzaq 37 taef-aer maqngeur. Ghaqkhaer deuvma 17 deuvzaq 20 aqjeq laer-a. Sanqpaq Miqyaer-euq dawq-aq, ghaq khavlar luf-awr ghaqler luf-eu mae. Aqjeq laer? Sanqpaq Miqyaer-euq dawq-aq, ghaq khavlar luf-awr ghaqler luf-eu mae. Aer, ngar narhaq nya. Sanqpaq Miqyaer-euq dawq nawq-eu daefzir lafkhoer ghaq khavlar luf-awr ghaqler luf mae laq? Aqmeq. Nawr Miqyaer-euq dawq-anr jan nar, ngaeq-aer jan nar, Miqyaer-euq dawq ngaeq-aer ghaq khavlar-awr, Miqyaer-euq dawq ngaeq-aer ghaq khavlar luf nar, nawq-euq iqbax-anr ghaqler luf mae. Nawq-eu nuima-anr ghaqler luf mae. De, nawr maqghaqler nya-eu jeq-anr ghaqler luf mae. Teumirnae nawq-eu daefzir-euq lafkhoer Miqyaer-euq dawq ghaq bi khavlar-awr bi ghaqler-awq. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv Erpersu meuq-anr guiqlanq gar mr-euq teu byacaevni teu hmq mawrlar mae. Miqyaer-euq dawq ghaq khavlar luf-awr ghaqler luf-eu nga laer. Teumirnae, garkawv aqjox la aernar, Erpersu meuq-anr irkeuv ngae de. Khoergar zaqlanr tiqdeuq jawr nga, 12 ghaq byanni. Arlawq, bartirsaq hageuf maqjav. Aerkhawf yawshawr saflar garkawv maqgaq haw-aq maqhageuf-a. Nar, ghaqkhaer Pawrluv maeq-awr nae, nar ghaqkhaer Pawrluv khoergar maeq maeq-aer jawr nae, nar, uiyoer lar paq-aer ghae-eu garkawv anr-a. Geqbar aer sher. Pirma Geqbar-euq zaqyo shif ghaq naef-anr tae-eu laer tae-aq, arsaq saqlar ngae naef nae bi tae-euq. Arlawq, irneuq haw-aer ma. Nar, khoer baqda mirnae, khoerjeq, naef tor tor aqjeq deuq sanqbof bafdov-awr nae teumirnae keuqdzae le mae. Nar, aerkhawf khoerlof janlar-eu yamawr ngae tiqjawr, Deqmeqdeqlir laer sher. Khoergar pyur taef-eu arlawq, tiq ghaq aqyawf jeq ghaq gaq-eu khoer byov-ir nga laer lar nae, muiq muiqlan nae lavluiq-awr nae tsawrhaq kur uiq-awr nae, arlawq teuvlar mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae arsaq yawmuiq paq-aer saqnya-euq mae arlawq. Teumirnae Pawrluv Erpersu-anr guiqlanq gar ur-euq mr-euq aer sher. Pawrluv Erpersu meuq-anr guiqlanq gar mr-eu gar nae dzawgeuf ardanqbae jeq ur-ir ma de. Aqjeq nga aernar, kakhof-eu jeq za-eu sarkir dovlarni, bartirsaq hageuf-awr saflar lafsawq zmq-eu gar nae yabi mawrlar-eu mae. สำแดงว่าได้รับความรอดแล้วโดยการรับบัพติศมาและรับใช้ตามของประทาน De, Yeqsur-anr jan-awr kakhof-eu jeq za-euq teu yabi mawrlar, yabi dovlar, ya mrdov-a sarkir yakaq ma. Aerma, Yeqsur Kali hageuf-awr kakhof-eu jeq za ma laer bisiq bigaq ni aqjeq yajanr nga laer, bartirsaq ya hageuf-a. Bartirsaq hageuf-eu taef maqngeur, bartirsaq hageuf ghaq-eu taf nar, yawqha nae za-eu lafsawq zmq-awr nae Miqyaer-euq gar yamr-a. Teumirnae, Pawrluv Erpersu meuq-anr guiqlanq gar mr-eu gar nae dzawgeuf ardanqbae-eu jeq tiqkawv lof tiqpov par-aer ma. Tiq nyiq smr, kakhof-eu jeq za-euq sarkir dovlarni, bartirsaq hageuf-awr saflar lafsawq zmq-eu gar nae yabi mawrlar-eu mae. De, nawr aqdir Yeqsur jan-awr kakhof-eu jeq za ghaq ma laq? Nawr aqdir Kalizaq ma laq? Aernar, bartirsaq hageuf-awq. Bartirsaq hageuf ghaq-eu taf nar, Miqyaer-euq gar caw mr-awq. Hae mrshawq laqkhaq caer nya arlawq, yaef ghaq byanni-eu bartirsaq hageuf-awr nae, bartirsaq hageuf-eu taef-aer maqghaq-a de. Maeqhu paw yawqha-euq lafsawq povmawr-awr nae, Kalizaq armur deuq nae gm-awr nae, Miqyaer-euq gar yamr-a arlawq. Maqkuv deuvma 16 deuvzaq 16 aer-eu, jan-awr bartirsaq hageuf-eu tsawrhaq kakhof-eu jeq za taef-a. Aerkhawf, maqjan-eu tsawrhaq yarkhaq dar gar yadaq taef-a. Teumirnae, khoerjeq kakhof-eu jeq za-eu teu-aq, bartirsaq hageuf-eu mirnae maqngeur-a de. Bartirsaq jeq ghae-eu mrle hawr nae aernar, jan-awr nae kakhof-eu jeq za ghaq ma, Yeqsur Kali hageuf ghaq ma laer bisiq bimawr-eu dawqtsaf dawqdzawr mr-eu, lafov paw nar naef saqdaq-anr ghawqdawq tsaf-eu arlawq. Laftav paw nar Miqyaer-anr arlawq, maqshir tiqzir Yeqsur cantae ma laer aernaeq-eu, arma paw nar Kalizaq armur ngar khawf gawflar gmlar-awr nae Miqyaer gar mr ma. Arcar paw nar maqjan deuq janlar, maqmr-eu deuq mrlarni gharduq. Teumirnae jan-awr, jan nar bartirsaq hageuf-eu tsawrhaq kakhof-eu jeq za mae laer aertaq arlawq. Aerkhawf, maqjan nar kakhof-eu jeq maqza nya arlawq. Nar kakhof-eu jeq za ma laer bartirsaq hageuf-eu taef-aer maqngeur. Aqjeq laer lafsawq zmq-awr Miqyaer-euq gar yamr-a laer aer-eu, 1 Gawrliqtu deuvma 12 deuvzaq 4-anr nae 7-anr keuvni tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr, Lafsawq beugar-eu mae. Aerkhawf, muiq-eu saflar tiq ghaq taef mae. Guiqlanq-eu gar mr-eu jeq maqdur ler-a. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer-aq, tiq ghaq taef mae. Mrdov laf-eu jeq beugar-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaq yawqghaq navluf-eu lafkhoer yawqjeq navluf mr-eu ghaq Miqyaer tiq ghaq taef mae. Yawqghaq navluf-anr gardanr tsoeqni, muiq-eu saflar nae yawqghaq navluf-anr tiq ghaq-anr tiqjeq byacaevni bifnaeq taq-euq mae. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer yawqghaq navluf-anr tiq ghaq-anr lafsawq kharcuiv-eu tiqjeq bifnaeq taq-euq mae. Tiq ghaq-anr tiqjeq taef-aer maqngeur-a siq, yawmuiq paq-aer povmawr nar, tiq ghaq taef-aer ghawqmya jeq zanya. Aerkhawf, lafsawq maqza-euq tiq ghaq nav jawr taef-a laq? Maqjawr-a. Haeqgar jawr-eu, ngar lafsawq tiqjeq maqza laer noeq-eu tsawrhaq deuq aqlaf bafdir sher. Maqbaf-eu tsaq mae. Baflar nar-aer daeqnaeq laer ghae-eu beu, uqshoe tseuv tseuv hawr-aer gar gui-euq beu, aqjeq nga arsaq saq-aer gar jeq laer aertaq laer. Muiq-eu saflar nae yawqghaq navluf-anr aqjeq-a, tiq ghaq-anr tiqjeq byacaevni bifnaeq taq-euq mae. Teumirnae teu povmawr nae, bartirsaq hageuf taef-aer maqngeur, lafsawq povmawr nae yazmq nga, Miqyaer gar yamr nga. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv Erpersu meuq-anr guiqlanq gar mr gar nae dzawgeuf ardanqbae jeq aqjeq-a laer, kakhof-eu jeq za-euq sarkir dovlarni, bartirsaq hageuf-awr saflar lafsawq zmq-eu garnae yabi mawrlar-eu mae. สำแดงว่าได้รับความรอดแล้ว โดยการรับบัพติศมาและรับใช้ตามของประทาน Arlawq, haeqnymr ghaqkhaer deuvma 19-anr gui-ir ma de. Deuvzaq 1-anr nae-euq 5-anr keuvni, 6-anr keuvni gui ma arlawq. Aqpawrluv Gawrliqtu-anr jawr ngae, Pawrluv laftav paw-euq mirkhanq deuq-anr cantsaev-awr, Erpersu-anr irkeuv-euq mae. Khoergar zaqlanr heumyav ghaq-anr tanqpuq-awr, aqyawf aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Nawmaf janlar ngae, yawshawr saflar za maqlor. Khoerngae, aqyawfmaf aer-eu, Ngamaf yawshawr saflar-euq garkawv gaq-eu taef-aer khawf maqgaq haw-aq. Khoerngae, Pawrluv aer-eu, Tov-aer mar-iq, nawmaf aqgeu jeq-eu bartirsaq-anr hageuf-eu le. Khoerngae, aqyawfmaf aer-eu, Yorhaq-euq bartirsaq-anr hageuf-eu ma. Khoerngae, Pawrluv aer-eu, Yorhaq-euq bartirsaq-aq, noeqpov noeqpar-eu bartirsaq mae. Yorhaq tsawrhaq khoerdeuq-anr aqyawf-euq maeqnan oe-eu ghaq-anr jan-awq laer aernaeq-eu mae. Khoerghaq Yeqsur Kali mae. Aqyawfmaf dawq khoerdawq-anr yagaq ngae, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr-euq uqmov bartirsaq hageuf-eu mae. Khoernar, Pawrluv aqyawfmaf-euq khoertav aqlaf bafdav naeq ngae, aqyawfmaf-euq khoertav yawshawr saflar zafkale-euq mae. Aqyawfmaf dawqbav bav-eu uqtaf, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu mae. Aqyawfmaf zaqyo aqli deuq dawqtawvluf 12 ghaq aerghaqni byan-eu mae. De, zaqyo aqli deuq taef-aer gui ngae 12 ghaq, zaq-anr maqsawr, arlawq, zaqmiq aqbur maqsawr ngae, arlawq, heudeuq aqyawfmaf ghaqkhaer Pawrluv nae narhaq nga. Nawmaf janlar ngae yawshawr saflar za maqlor. Nar aqyawfmaf aer-eu, yawshawr saflar jawr-a laq? Gaq khawf maqgaq haw-aq, aqjox-aer gar aer la. Nar ghaqkhaer Pawrluv zanqler nga, tov mar-iq nawmaf aqjeq-eu bartirsaq hageuf le aernar, haer, Yorhaq-euq bartirsaq lawr. Nar ghaqkhaer Pawrluv nae ja shaw naeq nga, Yorhaq-euq bartirsaq khoer aqjeq-aq, Sanqpaq Yeqsur maqoe-euq minav-aer Sanqpaq Yeqsur oe mae de. Ngaq maeqnan oe-eu ghaq miqdzaq nae bartirsaq mrnaeq laf taef-a laer aernaeq-eu khoer, khoer hageuf-eu taef nga. Nar teumirnae ghaqkhaer Pawrluv nae maeqnaeq nga, Yeqsur-aq oe-eu ghaq dzeur-awr nae lafyaq khoertav kamr shir-awr ghof bibaf panq-awr ghofdaef lar-awr mq khoertav ghofdav ler-awr nae tiqpov par zafkale-eu laer par ghae-a. Zafkale dzeur mae. Aqyawfmaf garkawv khoer yagaq ngae aqjeq-aq, aqyawfmaf aer-eu, tov nar jan ma, bartirsaq hageuf ma, bartirsaq hageuf ma laer mirnae bartirsaq mrnaeq-eu taf nar, aer ma. Khoertaf nar aqlaf bafdav naeq ngae aqjeq aqjeq, aqyawfmaf พูดภาษาแปลกๆ dawqbav bavlar-awr nae nar aqyawfmaf dawqmaeq maeq nya lar nga. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu, Miqyaer-euq dawq ngaeq nya lar nga. Arlawq, teumirnae nar haeq heu mae. Mrshawq narhaq mawf nya. Nawq-eu daefzir lafkhoer Yawshawr Saflar nawq nae jawrluf nga laer mawrlar mae laq? Kalizaq ma laer aerkhawf, Yawshawr Saflar nawq nae jawrluf nga laer maqmawr lar nar, haeq heudeuq lof dur mir-a. Yawshawr Saflar jawrluf nga laer aqjox mawrlar la aernar, haeq teu mae. Yawshawr Saflar-euq arsiq siqle-eu, Yawshawr Saflar arsiq aqjeq jeq-aq, ghoeq siq tiq nyiq smr, gaq-eu jeq, laqkhaq caer-eu, nuisar of-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ghawqshaq gaq-eu, yawmuiq jeq mr-eu, sarjax zif-eu, nuinanq nuiyu anr-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu. Haeq Yawshawr Saflar arsiq teudeuq siqle luf mae laq? Yawshawr Saflar arsiq heudeuq siqle luf nar, nawq nae Yawshawr Saflar jawrluf nga laer siqlar-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawq, aerkhawf Yawshawr Saflar arsiq maqsiq lar nar, Yawshawr Saflar-euq lafsawq zmq zmq-aer Miqyaer gar maqmr luf nar, Miqyaer gar maqcaw mr nar, Yawshawr Saflar maqjawr-eu paq nga-iq. Haeq, teumirnae aqyawfmaf jan-awr, Pawrluv nae bartirsaq mrnaeq-awr, bartirsaq mrnaeq-eu taef-aer maqghaq ni aqjeq laer aqlaf bafdav-awr guiqlanq sharnaeq ngae-aq, Yawshawr Saflar za-awr aqyawfmaf lafsawq za-euq mae, dawqbav bav-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu aer-eu teu. Teumirnae, de, nawr khawfni-eu Sanqpaq Yeqsur hageuf-eu naeq-aer aqjeq-aq, Yawshawr Saflar za-euq khoer bimawr larni, Yawshawr Saflar-eu lafsawq zmq-awr nae Miqyaer-euq gar yamr-a. Teumirnae, heugar nae dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq laer-a laer, kakhof-eu jeq za-euq sarkir dovlarni, bartirsaq hageuf-awr saflar lafsawq zmq-eu gar nae yabi mawrlar-eu mae. สำแดงว่าได้รับความรอดแล้ว โดยการรับบัพติศมา และรับใช้ตามของประทาน De, khoerjeq aqdir Kalizaq ma laer nar, bartirsaq ya hageuf-awr lafsawq zmq-awr Miqyaer-euq gar mr gar nae yabi mawrlar. Haeq ghaqkhaer deuvma 19 deuvzaq 5-anr nae 6-anr keuvni tiqpov par gui ma. Aqyawfmaf dawq khoer-anr yagaq ngae, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr-euq uqmov bartirsaq hageuf-eu mae. Khoernar, Pawrluv aqyawfmaf-euq khoertav aqlaf bafdav naeq ngae, aqyawfmaf-euq khoertav Yawshawr Saflar zafkale-euq mae. Aqyawfmaf dawqbav bav-eu uqtaf, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu mae. Yawshawr Saflar jawr nar siqlar mawrlar mae. Uqshoe aer-eu lof-aer, Yawshawr Saflar arsiq siqle-eu uqtaf, Yawshawr Saflar-euq lafsawq zmq-awr nae Miqyaer-euq gar mr gar nae siqlar mawrlar-eu mae. Khoerjeq Kalizaq geuf-eu teu, yawawq awq-aer ya aer nar dawqtsuif ngaq taef jav nga. Ardanq bae-eu taef-aq guiqlanq dawq yagaq-euq, arlawq, Miqyaer-euq dawq maeq gar yagaq-euq. Nyiq taef tiq taef nga laer mar-iq, guiqlanq dawq-anr yagaq ngae Yeqsur jan-awr Yeqsur-anr hageuf-eu de. Nawr yagaq ghaq mae guiqlanq dawq. Aerkhawf ngar narhaq mawf-a, nawr jan-awr nae Yeqsur-anr hageuf ghaq ma laq gar irkanr paw jawr-eu deuq khawf de, guiqlanq dawq yagaq-eu taef-aer maqgha, jan-awr nae hageuf-eu tsaq mae. Nawr jan-awr nae Sanqpaq Yeqsur hageuf ngae tiqjawr tiqpov taef-aer Yawshawr Saflar nawq nae jawrle mae. Aqdui Sanqpaq Yeqsur hageuf ngae, arlawq, aqdui jan-awr Sanqpaq Yeqsur hageuf ngae tiqpov taef-aer Yawshawr Saflar aqdui nae jawrle ghaq-eu mae. Aqdui-anr siqlar maqsiqlar-eu law hawrkhawf, Miqyaer-euq dawq aertaq-euq lof-aer pyeuflar byanlar ghaq mae. Aqmeq. Nar, Yawshawr Saflar aqdui nae jawrle ghaq-eu mirnae, aqdui jan ghaq-eu mirnae, bisiq bimawr-eu jeq aqjeq ya janr nga aernar, bartirsaq hageuf-eu tsaq mae. Aqde, heu-aq nuima lafkhoer pyeuflar-eu jeq, javlar-eu jeq, za-eu jeq khoer, lafnyir paw bimawr lar-eu khoer, dawqtsaf dawqdzawr mr-eu bartirsaq hageuf-eu tsaq mae. Nar, bartirsaq hageuf ghaq-eu taf nar aqjeq-a laer, yawqha nae za-eu lafsawq zmq-awr Miqyaer-euq gar mr-eu tsaq mae. Teumirnae, Kalizaq-euq dawqdzmq ngaq taef tiq aqjeq nga laer, guiqlanq dawq yagaq-eu nyiq, Yeqsur-anr jan-awr hageuf-eu smr, Yawshawr Saflar za-euq oer, bartirsaq hageuf-eu ngaq, lafsawq zmq-awr guiqlanq gar mr-eu arlawq de. Teumirnae, haeq heu taqngaer de, heugar aqyawfmaf zaqlanr teudeuq khawfni-eu, teulof mae guiqlanq dawq yagaq ngae, jan-awr hageuf-eu uqtaf, Yawshawr Saflar aqyawfmaf nae jawrle-awr aqyawfmaf bartirsaq hageuf ngae tiqjawr arsaq saqlar ngae-aq, lafsawq zmq dovlaf mae arlawq. Lafsawq garkawv Lormav deuvma 12 deuvzaq 4-anr nae 7-anr keuvni tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Aqdui-euq mawrdo tiqdov-anr arsaer ghawqmyani tsof-eu mae. Aerkhawf, arsaer dawqtawvluf mr-eu gar maqdur ler-a. Khoerlof-aer durni, aqdui tsawrhaq yawmyaq khawf, Kali-euq lafkhoer mawrdo tiqdov taef ma. Aqdui tiq ghaq tirghaq-euq arsaer pyeuf-eu ma. Aqdui-anr bifnaeq laf-eu guiqlanq yawdzanr-euq baqdanae, aqdui zataq-euq lafsawq maqdur ler-a. Aqdui lafsawq khoerdeuq zmq kar-eu. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu lafsawq za-euq ngeur nar, jan-eu ghaq kharkhav-eu lof-aer Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-awq. Kuirlaf zaqkhav geuf-eu lafsawq za-euq ngeur nar, kuirlaf zaqkhav geuf-awq. Maeq-awr tsov-eu lafsawq za-euq ngeur nar, maeq-awr tsovnaeq-awq. De teumirnae, de, aqdui kakhof jeq za-eu Miqyaer-euq zaq geuflar-euq nar, bartirsaq hageuf-awr, bartirsaq hageuf taef-aer maqghaq ni aqjeq ya janr nga laer, lafsawq zmq-awr Miqyaer-euq gar mr-awq. Nawr lafsawq za ghaq mae, aqjeq la laer povduq-awr nae khoer zmq-awr nae Miqyaer-euq gar mr-awq. Teumirnae, Pawrluv Erpersu meuq-anr guiqlanq gar mr gar nae dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq laer tiqpov siq. Kakhof-eu jeq za-euq sarkir dovlarni, bartirsaq hageuf-awr saflar lafsawq zmq-eu gar nae yabi mawrlar-eu mae. Nymrpov-aq, dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-anr ir ma. Pawrluv Erpersu meuq-anr guiqlanq gar mr-euq gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-aq, aryamq bif-awr khaqduq ni maeq ngae, aqjeq maeq-eu guiqlanq dawq maeq ngae, Miqyaer dawq maeq ngae, guiqlanq dawq gaqdoe ir-awr, Miqyaer-euq baoq-anr yamawr-eu mae. เมื่อทุ่มเทด้วยความกล้า จะเห็นฤทธิ์เดชและพระกิตติคุณถูกสอนออกไปทั่ว Erpersu deuvma 6 deuvzaq 19. Ghaqkhaer Pawrluv yawqjeq yawq gharduq laer maqshar. Aqyawf nuima khaqduq ni anr-awr nae guiqlanq dawqmaeq nyani laer, guiqlanq dawqmaeq nyani, nuima khaqduq ni anrlarni gharduq guiqlanq shar caw naeqlaf laer, aqyawf Kalizaq armur deuq-anr aernaeq-a arlawq. Erpersu deuvma 6 deuvzaq 19. Ngar guiqlanq dawq-anr taf-eu zaftaq-eu jeq-eu garkawv bisiq ni, khaqmae mr nga-awr ngaeq-eu laer ghae ngae, Miqyaer ngaq-anr dawq bifnaeq laf-awr, nuima khaqduq ni maeqnya ni, ngaq-euq gharduq khawf guiqlanq shar caw naeqlaf-awq. Teumirnae, ghaqkhaer Pawrluv khawf nuima khaqduq ni ghae-awr nae maeqnya ni anrlarni gharduq guiqlanq shar caw naeqlaf aernar, ghaqkhaer Pawrluv jir arcuiv guv-eu jeq nya nawr arlawq. Teumirnae aqdui khawf guv mir-a. Aqcawq-anr Yeqsur garkawv janaeq ngae, ngar Kalizaq le, Miqyaer yawmuiq mae laer Yeqsur garkawv janaeq ngae guvguv tsiqtsiq ghae mae. Aerkhawf guvguv tsiqtsiq ghae-eu khoergar ghaqler-awr nae ngaeqdov lef nyani Miqyaer guiqlanq yashar nga. Aqmeq. Nar ngaq gharduq guiqlanq shar caw naeqlaf-awq laer heu-eu gharduq-aq shar-awq. Arlawq maqya shafdawr ni, maqya guv ni, arlawq Yeqsur-anr jan ma, Kalizaq ma laer dawqdzawr mrnya ni. Teumirnae aqjeq mirnae aernar, haegar aryamq bif-awr nuima khaqduq ni maeq ngae, Miqyaer-euq dawq-aq baoq anr-eu mae arlawq. 1 Gawrliqtu deuvma 1 deuvzaq 18 aer-eu, lafyaq-eu garkawv-aq, cawv-ir luf-eu tsawrhaq-euq gharduq-aq, zaqsiq tsawrganr maqanr-eu dawq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, kakhof-eu jeq zaluf-eu aqdui-euq gharduq-aq, Miqyaer-euq baoq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Miqyaer-euq dawq heu-aq baoq anr-a. Daefzir lavmuiq-eu, daefzir lavpar-eu, daefzir lavshawr-eu, daefzir lavzif-eu baoq anr-a. Teumirnae yamaeq-a arlawq, teumirnae yangaeq-a, teumirnae yajan-a arlawq, teumirnae nuima khaqduq ni anr-eu lafkhoer yamaeq-a, yangaeq-a. Yorhaq deuvma 11 deuvzaq 40, Yeqsur aer-eu, Nawr jan nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr yamawr taef-a laer ngar nawq-anr aernaeq-eu maqngeur-a lor. Jan nar, haeq teumirnae Miqyaer-euq dawq yamaeq-a. Jan-eu jeq aqgeu gar nae lar-aq laer, jan-eu jeq-aq, yagaq-euq mirnae janlar-eu mae. Yagaq-eu khoer-aq, Miqyaer-euq dawq yagaq-euq mirnae. Teumirnae jan-eu jeq urlarni Miqyaer-euq dawq yamaeq-a arlawq. Miqyaer dawq maeq ngae, nuima khaqduq ni anr nae yamaeq nga laer, khoerjeq ghaqkhaer Pawrluv-anr khawf dzawgeuf ma arlawq. Teumirnae Pawrluv Erpersu meuq-anr guiqlanq gar mr gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, aryamq bif-awr khaqduq ni maeq ngae, guiqlanq dawq gaqdoe-ir-awr Miqyaer-euq baoq-anr yamawr-eu mae. Teulof aqjox pyeuf nga laer, arlawq ghaqkhaer deuvma 19 deuvzaq 8-anr nae 12-anr keuvni gui ma. Khoernar, Pawrluv zanrdawq khawqnymr-anr urler urler-aer, khaqduq ni bala smr siq aerghaq ni, aqyawfmaf-anr gheu pyawr khof-eu gharduq, Miqyaer uvlanr-eu garkawv ja sawr ja sawr-aer jawr-euq mae. Aerkhawf, tiqpav na deuq nuima ghanr-awr maqjan-aer, tsawrhaq armaf mafma-euq maeqshi, Yeqsur garma-anr dawqdoer ngaeq-eu mae. Khoerngae, Pawrluv aqyawfmaf jawr-eu gar nae dov-ir-awr, zaqlanr deuq-anr khawf, aqyawfmaf-euq lafkhoer nae bidov le-awr, nan-anr nae durlaf nmr-euq dawqmaeq maeq-eu dzawnymr-euq lafkhoer ja sawr-euq mae. Aqyawf nyiq khof byanni khoerlof-aer janr-euq mirnae, aqsir mircoer-anr kharjawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf, Yurdav tsawrhaq deuq khawf, Heqlaqsar tsawrhaq deuq khawf, Sanqpaq Yeqsur-euq dawq yagaq-euq mae. Miqyaer Pawrluv-euq aqlaf-anr ghoe-awr nae, tiqjawr-iq maqmawr haw-euq khav jeq-aer ghae-eu jeq mr-euq mae. Khoermirnae, Pawrluv-euq mawrdo-anr nae lafsiv maqngeur nar, tsanr ghaq-euq saqpar nar-eu nar-awr gawr-eu deuq jawr-eu gar yurghae-awr ghofdav naeq ngae, nargawr taqler-awr naef yawjawf deuq khawf dov-ir-eu mae. Haersher, ghaqkhaer Pawrluv aryamq yur-awr nae guiqlanq dawqmaeq-eu aqgeu gar maeq-aq, ardanqbae nga-aq, zanrdawq khawqnymr-anr ในธรรมศาลา arlawq. Yawqgar yawq-aq, tiqpov nyiq pov maeqler nar yabi taedzae-eu mae. Aerkhawf, heupov-aq, Erpersu meuq-aq bala smr siq byanni arlawq maeqmaeq-aer jawr nga. Bala smr siq maeqmaeq-aer jawr nar, tiqdeuq navnav dawqdoer ngaeq-a jer. Kalizaq-anr Kalizaq laer maqkur nga siq, laer kur nga. Yeqsur garma, garma-euq baqmaf, garma-euq armur laer nar dawqdoer ngaeq-eu mirnae, ghaqkhaer Pawrluv aqjeq janr-aq, maqjan-eu deuq aer doer-eu deuq tiqjeq maqngar, jan-eu deuq oedov-awq aqduimaf. Yaerbof dzawnymr bae-ir ma. Hae, yaerbof lafkhoer ghaqkhaer deuvma 19 lafkhoer haeq heu mae de. Yaerbof dzawnymr, yaerdawq khawqnymr laer kur-eu maqngeur nga. Aqjeq laer kur nga? Durlaf nmr laer kur nga. Durlaf nmr yaerbof dzawnymr, arlawq, durlaf nmr yaerbof dzawnymr-anr ghaqkhaer Pawrluv nyiq khof byanni maeq nga. Teumirnae, heugar zanrdawq khawqnymr-anr bala smr siq, durlaf nmr, yaerbof dzawnymr-anr nyiq khof nar, khoertaf-aer maqngeur-eu aqyawf tiqkhaeq par jawr-a siq, smr khof byanni laer aertaq. Teumirnae iqnan aqdui yaerdawq khawqnymr-anr yaerbof dzaw-eu de smr khof ya dzaw-eu teu ma. Arlawq, haegar Erpersu-anr meuq-anr ghaqkhaer Pawrluv nae mr-euq lof-aer nar hae, ghaqkhaer Pawrluv heulof-aer nyiq khof byanni maeq ngae aqjeq-a laer, guiqlanq dawq teu khoerkhanq khoerlanr gaqdoe-ir-awr, arlawq, Irsaqleqlav tsawrhaq taef-aer maqngeur, Heqlaqsar tsawrhaq khawfni-eu, arlawq, Yurdav tsawrhaq taef-aer maqngeur, Heqlaqsar tsawrhaq khawf yagaq-awr nae, nar, aqyawfmaf Miqyaer-euq dawq-anr jan mirnae lawr, Miqyaer-euq baoq khawf yamawr nga. Miqyaer-euq baoq arnavni yamawr nga aernar, ghaqkhaer Pawrluv-euq parjae lafsiv lawr. Maqngeur nar, tsanr ghaq-eu, arlawq khoerjeq lawr, ผ้ากันเปื้อน lawr. Heulof yur-awr nae nar-eu tsawrhaq-anr yurdav aer ngae nargawr taqler-eu, arlawq, Miqyaer-euq baoq arnavni yamawr nga. Aqjeq mirnae aernar, ghaqkhaer Pawrluv aqjeq-a aryamq bif-awr khaqduq ni Miqyaer dawq maeq ngae, Miqyaer-euq baoq yamawr mae. Dzawgeuf jeq nyiq jeq tiqjeq tiqkawv lof par-aer ma tiq nyiq smr, aryamq bif-awr khaqduq ni maeq ngae, guiqlanq dawq gaqdoe-ir-awr, Miqyaer-euq baoq-anr yamawr-eu mae. เมื่อทุ่มเทด้วยความกล้า จะเห็นฤทธิ์เดชและพระกิตติคุณถูกสอนไปทั่ว Arlawq, khoerkhanq lanr gaqdoe-ir-eu mae. Miqyaer-euq baoq khawf yamawr, arlawq. Teumirnae, haeqgar tiqpov par gui ma, ghaqkhaer deuvma 19 deuvzaq 8 hawr-eu 10 de. Khoernar, Pawrluv zanrdawq khawqnymr-anr urler urler-aer khaqduq ni bala smr siq aerghaqni, aqyawfmaf-anr gheupyawr khof-eu gharduq, Miqyaer uvlanr-eu garkawv ja sawr ja sawr-aer jawr-euq mae. Aqyawf nyiq khof byanni khoerlof-aer janr-euq mirnae, aqsir mircoer-anr kharjawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf, Yurdav tsawrhaq deuq khawf, Heqlaqsar tsawrhaq deuq khawf, Sanqpaq Yeqsur-euq dawq yagaq-euq mae. Haleluya! Haeq durlaf nmr yaerbof dzawnymr-anr, ghaqkhaer Pawrluv hawr-eu aqyawf cawqdeuq laejae-awr maeq-eu mirnae, arlawq, Miqyaer-euq dawq Heqlaqsar tsawrhaq-anr khawf, Yurdav tsawrhaq-anr khawf gaqdoe-ir mae jeq. Teumirnae, haeqgar yaerdawq khawqnymr khawf guiqlanq dawq maeq duidui luf ma. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer-euq dawq aqkaqzaq-anr nuif-ir taef-aer maqngeur. Aqcawq mirkhanq-anr keuvni, aqcawq tsawrhaq-anr keuvni guiqlanq pyeuf-ir ni laejae luf ma, arlawq. Ghaqkhaer deuvma 19 deuvzaq 11-anr nae 12-anr keuvni, Miqyaer Pawrluv-euq aqlaf-anr ghoe-awr nae tiqjawr-iq maqmawr haw-euq khavjeq-aer ghae-eu jeq mr-euq mae. Khoermirnae, Pawrluv-euq mawrdo-anr nae lafsiv maqngeur nar, tsanrghaq-euq saqpar nar-eu gawr-eu deuq jawr-eu gar yurghae-awr ghofdav naeq ngae, nargawr taqler-awr naef yawjawf deuq khawf dov-ir-eu mae. Haleluya! Arlawq, lafsiv par dzae, tsanrghaq-euq saqpar yur-iq-eu taef khawf nargawr taqler-awr naef deuq dov-ir nga jeq. Teumirnae Miqyaer-euq dawq-anr jan-eu baqdanae, Miqyaer-euq dawqmaeq-eu baqdanae, Miqyaer-euq dawq-anr jan-eu baqdanae, Miqyaer-euq baoq yamawr mae. Sanqpaq Yeqsur aer gar noeqtaq nya ma laq? Yorhaq deuvma 11 deuvzaq 40. Jan nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yamawr taef-a. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer nga teu, Miqyaer-euq baoq teu arlawq. Maqkuv deuvma 9 deuvzaq 23 aer-eu, Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawr jan nya nar, jan-eu tsawrhaq-euq gharduq-aq, yawqjeq navluf pyeuflar nya-eu mae. Tiqkawv lof tiqpov siq, Nawr jan nya nar, jan-eu tsawrhaq-euq gharduq-aq, yawqjeq navluf pyeuflar nya mae. Nawr laer tiqpov siq, tiq nyiq smr. Nawr jan nya nar, jan-eu tsawrhaq-euq gharduq-aq, yawqjeq navluf pyeuflar nya mae. Teumirnae, de, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr Miqyaer jan-eu heu garkawv yamaeq-eu mae. Arlawq, teumirnae ghaqkhaer Pawrluv Erpersu meuq-anr guiqlanq gar mr-eu gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer, aryamq bif-awr khaqduq ni maeq ngae, guiqlanq dawq gaqdoe-awr Miqyaer-euq baoq-anr yamawr-eu mae. เมื่อทุ่มเทด้วยความกล้า จะเห็นฤทธิ์เดชและพระกิตติคุณถูกสอนไปทั่ว Arlawq, nymrpov dzawgeuf smr jeq tiqjeq-anr ir ma. Ghaqkhaer Pawrluv Erpersu meuq-anr guiqlanq gar mr-eu gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq-aq, aqdui Miqyaer-anr zmq-eu maqngeur-eu, Miqyaer nae bizmq ngae, Miqyaer-euq baoq naef-anr ghaqler-eu mae. เมื่อเรายอมให้พระเจ้าใช้ เราจะเห็นฤทธิ์เดชพระเจ้าเหนือผีร้าย Heugar mae de, naef-anr tae-eu laer tae-eu geqbar-euq zaqyo shif ghaq naef nae bi tae-euq, arlawq, nermyawv ni-euq bi lavtanq bi lavnar-awr nae-euq irkanr lafkhoer nae caevdov lef-a laer aertaq, arlawq. Maqtaeq deuvma 10 deuvzaq 1 lafkhoer, Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr 12 ghaq-anr kurlaf-awr, naef yawjawf deuq-anr taedov nyani, nar-awr gawr-eu kharngeur-eu jeq hawr-eu nargawr yawqjeq navluf lavtaq nyani, aqyawfmaf-anr aryaq bif-eu mae. Naef-anr taedov nyani, nargawr-anr lavtaq nyani, aryaq bif-eu mae, baoq bif-eu mae, tsirtsaq tsov-eu mae, yawshawr saflar-euq baoq bif-eu mae, arlawq. Teumirnae heu-aq, khoerngae nan-euq zaqlanr taef-aer maqngeur-eu, iqnan-euq zaqlanr deuq-anr khawf bif-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Zaqlanr laer aernar aqjeq laer aermawf-a laer smr jeq. Cantae-awr, dzawgeuf-awr, danzar geuf-eu. Tiqpov siq, cantae-awr, dzawgeuf-awr, danzar geuf-eu. De, Yeqsur maeqnan bi cantae-awr, Yeqsur-anr dzawgeuf-awr, Yeqsur maqjawr ir ngae, Yeqsur danzar dan ir-eu, Yeqsur khaerdov ghae gar ir-eu. Nar teumirnae, nawr Yeqsur-euq zaqlanr ma laq? Yeqsur-euq zaqlanr ma laer nawr nan-anr nae Yeqsur cantae luf ma laq? Nan-anr nae Yeqsur-anr dzawgeuf luf ma laq? Nan-anr nae Yeqsur-euq danzar geuf luf ma laq? Hae, Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-aq, nargawr lavtaq-eu baoq hawr-eu naef-anr ghaqler-eu baoq bifnaeq laf ghaq mae. De teumirnae guiqlanq sharnaeq-awq. Aqlaf bafdav-awr nae nargawr taqler ni gharduq hawr-eu naef-anr taedov nyani gharduq, arlawq, Miqyaer baoq aqdui-anr bifnaeq laf ghaq-eu mae. Lurkaf deuvma 10 deuvzaq 17-anr nae 18 lafkhoer aertaq, arlawq, zaqlanr deuq-anr khaer-awr nae bidov ir-eu nar, khoerngae zaqlanr 70 ghaq laqkhaq caertavni ghoflar-awr aer-eu, Sanqpaq-or, ngamaf nawq-euq tsawrmyanr ghoe ngae, naef deuq khawf ngamaf-euq aerdawq narhaq-eu mae. Yeqsur aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngar naef saqdaq mqmyawf myawf-eu lof-aer mq-anr nae gale-eu gar mawr-euq ma. Haleluya! Arlawq, zaqlanr deuq dov ir-awr nae, arlawq, guiqlanq dawqmaeq ir ngae, nar-eu gawr-eu tsawrhaq deuq-anr guiqlanq sharnaeq ngae, nar gawr-eu tsawrhaq deuq taqler nar, aqyawfmaf zanqler duidui-aq, naef deuq-anr Yeqsur tsawrmyanr mawr dov ir laer aernar, dov ir-eu mirnae aqyawfmaf zanqler-eu mae. Taqzanqler, Yeqsur nae aer-eu lof-aer pyeuflar-eu taefmae. Aqmeq. Yeqsur nae aer-eu lof-aer ya pyeuflar-awr ya byanlar-eu mae. aqdui-aq jan-awr nae mrcaw-eu tsaq mae. Aqmeq. De teumirnae, hae, ghaqkhaer Pawrluv Erpersu meuq-anr guiqlanq gar mr gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq-a laer, aqdui Miqyaer-anr zmq-eu maqngeur-eu, Miqyaer nae bizmq ngae, Miqyaer-euq baoq naef-anr ghaqler-eu mae. เมื่อเรายอมให้พระเจ้าใช้เรา เราจะเห็นฤทธิ์เดชของพระเจ้าเหนือผีร้าย Arlawq, ghaqkhaer deuvma 19 deuvzaq 13-anr nae gui ghae ma de arcuiv yawmyaq tiqkawv lof-aer, khoerngae, doedoe-aer cancan-aer naef tor tor-awr naef taedov luf-eu Yurdav tsawrhaq heumyav ghaq, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoeghoe-aer naef yawjawf ur-eu deuq-anr aernaeq-eu, Ngamaf Pawrluv dawqmaeq maeqluf-eu Yeqsur khoerghaq-euq tsawrmyanr ghoe-awr nawmaf-anr dovle-awq laer dawq bif-eu ma. Khoerlof-aer mrluf-eu deuq-aq, Geqbar laer kur-eu Yurdav tsawrhaq-euq pirma aqyuif tiq ghaq-euq zaqyo shif ghaq mae. Teumirnae, Geqbar laer kur-eu Yurdav-euq pirma nga, arlawq, saqlaq lor-euq zaq nga siq. Saqlaq lor-euq zaq, arlawq, khoerjeq shif ghaq, shif ghaq teudeuq aqyawfmaf naef-anr tae ghaq jov tae-a laer, ngamaf Pawrluv maeqmaeq-aer can-eu Yeqsur khoerghaq-euq tsawrmyanr uqmov dawq bif ma. Dov-ir. Nar naef aqjox janr naeq-a laer tser ngaq-anr gui-aer ma. Khoerngae, naef yawjawf aqyawfmaf-anr aerkhof naeq-eu, Ngar Yeqsur-anr siqnya-awr, Pawrluv-anr khawf siqnya ma. Aerkhawf, nawmaf teu aqsurghaq le. Naef aernaeq nga lawq. Yeqsur-anr siqnya ma. Or, Yeqsur-aq zawr guf-eu beu arlawq. Pawrluv-anr khawf siqnya ma. Pawrluv-aq Yeqsur-euq tsawrmyanr zawr zmq nya mirnae, ngamaf-anr taedov lar mirnae maqsiq nya maqpar ghae ghaq. Aerkhawf nawr aqsurghaq le deuq. Aqgar naeq lar nae, Pawrluv-euq tsawrmyanr, Yeqsur-euq tsawrmyanr maqsiq nya gar arjar tae laer arjar geuf aqsurghaq le. Teumirnae, de, Yeqsur-euq tsawrmyanr teu-aq khoerba, Yeqsur laer aer ngae, siqbui lanma-anr jawr deuq laer guv-ir nga arlawq. Nar, Pawrluv laer ngar, teumyanr taq aer, teumyanr teughaq tae lar. Ngaq mirtsaq khoertav tsawrmyanr maqjav khawf-anr ngeur. Aerkhawf ngaq-euq tsawrmyanr khoerba siqbui lanma bijav mawf-a. Ngaq mawrdo maqngeur de ngaq-euq tsawrmyanr lawr. Naef bisiq nya lawr, ngaq-euq tsawrmyanr teu heu muiqsiq ni-euq nymrmanr ni-eu bofgor taq lawr. Aqjeq yanr de laer aer ngae, teumirnae Yeqsur tsawrmyanr ghoe ngae tiqjawr aqyawfmaf bi caevdov paq-aer, nawq-euq tsawrmyanr lawr nae, nawq mawrdo gar taq ir de. Aerkhawf nawq-euq tsawrmyanr heugar bijav-ir-awq. Nawr Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae naef-anr ghaqler-a laer. Aqmeq. Aerkhawf, pirma Geqbar-euq zaqyo shif ghaq teu-aq, aqyawfmaf-euq tsawrmyanr haiba siqbui lanma-anr maqjav nga. Arlawq, aqyawfmaf mawrdo ya ir-eu mirnae lawq. Teumirnae aerkhawf aqdui-aq tsawrmyanr heugar jav nga laer-aq mawrdo maqir. Aqmeq. Teumirnae, heudeuq tae, Yeqsur khawf siqnya, Pawrluv khawf siqnya ma. Aerkhawf, nawmaf teu aqsurghaq le laer aernaeq nga lawq. Nar 16-anr gui-aer ma tiq nyiq smr. Khoernar, naef yawjawf ur-eu khoerghaq aqyawfmaf-anr tsawqdawq lef-awr, aqyawfmaf-anr khavghaq-awr dawq ghaq-euq mirnae, aqyawfmaf bi lavnar bi lavkawr-awr, nymr khoer nymr-anr nae nermyawvni caevdov ghae lef-eu mae. Mawrlar nga laq? Naef-anr tae laer tae-aq, naef nae bi tae-euq, naef ur-eu khoerghaq aqyawfmaf-anr tsawqdawq lef-awr nae, dawqlan ghae-awr nae, arlawq maqtsoeq khawf gheu caeq gheu pyaq jir-eu jeq nga. Nermyawvni caevdov lef-aer aer beu, ternar tergawr jir-awr nae, arlawr-eu, shif ghaq khoer aer ma, naef ur-eu tiq ghaq-anr maqghaqler ni caevdov lef lef nga arlawq. Nar garkawv teughaq jov-a jeq, deuvzaq 17-anr. Garkawv heu-aq, Erpersu-anr jawr-eu Yurdav tsawrhaq hawr-eu Heqlaqsar tsawrhaq dawqtawvluf yasiq-euq mae. Aqyawfmaf dawqtawvluf guv duidui-awr, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr yawkhav-aer ciqhuiq ciqmanr-euq mae. Haleluya! Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr guv-eu jeq javle-awr nae, aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur-anr taqhuiq taqmanr mae. Argar jawr-eu arlawq, aqyawfmaf khanqsaer zani mr-eu khoer-aq, daq-euq ga jeq za mae. De teumirnae Sanqpaq Yeqsur-eu anr jan-eu teu khanqsaer za garma maqngeur-a. Khanqsaer zani mrle laer nar, daq yagaq mae. Aerkhawf aqdir aqmar Sanqpaq Yeqsur-anr jan nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yamawr mae. Aqmeq. Ghaqkhaer deuvma 19 deuvzaq 18 nae par keuv ghae ma. Kali-anr janlar-euq tsawrhaq ghawqmyani lar-awr, yawqha nae mrlaeq taq-eu deuq aerdov aerdov-aer jamaeq luf-eu mae. Haeq heu guiqlanq saflar paw noeqlar turlar-eu nga laer bimawr lar-eu jeq pyeuf mae de. Miqyaer guv-eu mirnae yawqha-euq iqbax maqzaf taq nya. Miqyaer guv-eu jeq pyeuf mae teu. Mawrlar gar taef-aer maqngeur, ngaeq gar taef-aer maqngeur, mr gar taef-aer maqngeur. Miqyaer ngaq-euq nuima lafkhoer anr-eu jeq mawrnya laer, Miqyaer siqnya mae laer, ngar maqpar zaftaq ma. Aerdov laf-awr nae, yawshawr shawr-aer daef ma, yawshuif shuif-aer daef ma, yawmuiq muiq-aer daef ma, yawzif zif-aer daef ma laer. Deuq teumirnae, zawqjir lafkhoer maqaer, Kalizaq armur maqaer, gar mrcawq mrtaf-eu maqaer, maqtsaq-eu jeq jav nar, maqmuiq-eu jeq jav nar, Miqyaer guv-eu jeq anr-awr nae ngaeqdov laf-awq. Aerdov laf ngae, Miqyaer-aq iqbax pyaeq-eu Miqyaer mae. Aer-eu, Miqyaer-aq iqbax pyaeq-eu Miqyaer mae. Aqdui khawf tiq ghaq tirghaq iqbax pyaeq ma. Aqdui khawf tiq ghaq tirghaq iqbax pyaeq ma. Haeq teumirnae Miqyaer-euq baoq yamawr ngae, Miqyaer guv-eu jeq anr le-awr nae 18-anr tiqkawv lof tiqpov par gui ma. Kali-anr janlar-euq tsawrhaq ghawqmyani lar-awr, yawqha nae mrlaeq taq-eu deuq aerdov aerdov-aer janaeq luf-eu mae. Mawrloq loqnya-eu tsawrhaq ghawqmya ghaq khawf, aqyawfmaf-euq sanqbof pardmq baf uiq laf-awr, tsawrhaq dawqtawvluf-eu maeqshi keuqdzae-euq mae. Aqyawfmaf pardmq khoer-euq arpoeq sawr haw ngae, pyur marbyav ngaq myaer byav poeq-eu mae. Khoermirnae, Sanqpaq Miqyaer-euq dawq-aq, ghaqkhav larluf-awr ghaqler luf-eu mae. Haleluya! Aqjeq laer aertaq laer, Sanqpaq Miqyaer-euq dawq-aq, ghaqkhav larluf-awr ghaqler luf-eu mae. Tiqpov siq. Sanqpaq Miqyaer-euq dawq-aq, ghaqkhav larluf-awr ghaqler luf-eu mae. Naef-anr ghaqler, arlawq tsawrhaq-euq nuima-anr ghaqler, shiqshaq jir-anr ghaqler-awr nae, Miqyaer-euq baoq yamawr-eu mirnae, haeqsher teunav nav-aer poeq-eu, arlawq naef tor tor-eu sanqbof, jamawr mawr-eu sanqbof, arma aqyawfmaf-euq tsawrganr zmq-awr nae mrdzaq khawf dawr-eu sanqbof teu-aq ngaq myaer byav nar, 150 khof ghaqgar poeq nga jeq teu. Armyavni poeq-eu jeq nya arlawq. Or, maqsawr dov nya jir nya paq-aer teunav nav-aer poeq-eu keuqdzae jir nga. Aqjeq mirnae, Miqyaer-euq dawq-aq ghaqkhav larluf-awr ghaqler luf-eu mirnae. Aqmeq. Ghaqler luf-awr maqmuiq-eu jeq maqshawr-eu jeq-anr ghaqler luf-awr nae shardzae-eu baoq khoer yamawr-eu mae arlawq. Deuvzaq 21 kawv lof tiqpov par gui ma tiq nyiq smr. Khoermirnae, Sanqpaq Miqyaer-euq dawq-aq ghaqkhav larluf-awr ghaqler luf-eu mae. Garkawv heudeuq pyeuflar dzeur-euq nar, Pawrluv maqgeuf dawrni mirkhanq-anr hawr-eu Aqgaqyar mirkhanq-anr irtsaev ghae-awr, Yeqlursaqlaeq-anr le ma laer muiq-eu saflar-euq lafkhoer noeqtsaev-euq mae. Aqyawf aer-eu, Ngar khoergar le ghaq-euq nar, Lormav meuq-anr khawf yale-a siq. Khoermirnae, aqyawf-anr cawba-eu deuq-euq lafkhoer nae, Tivmorseq hawr-eu Erlaqdur aqnyaf-anr maqgeuf dawrni mirkhanq-anr bi le-awr, aqyawf-aq, aqsir mircoer-anr tiqkhaeq parjawr yaf-euq mae. Haeq heu mae. Erpersu meuq-anr Zanrdawq khawqnymr-anr bala smr siq, durlaq nymr, yaerbof dzaw nymr-anr nyiq khof nar tiqkhaeq parjawr-eu heu-aq, bala yaef siq ghoeq siq byanni jawr-eu mirnae, aqyawf Erpersu meuq-anr smr khof byanni jawrle laer heulof mawrlar. Arlawq aqyawf aryamq bif-awr nae Miqyaer-euq dawq maeq-eu nar haeq heugar, aqdir aernar nymq-mr Erpersu meuq-aq, Lormav meuq-anr dawqpae pae-a de. Aqyawf le mawf-eu khoer maqle ni Yeqlursaqlaeq meuq-anr ya of ir-eu Miqyaer sheuqghae-eu baqdanae arpoeq maqjir ni, arpoeq maqya bif ni Lormav meuq-anr bi ir-eu laer Miqyaer laeqhmq luf-a nymq-mr. Erpersu meuq-anr guiqlanq gar mr gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq-a laer, aqdui Miqyaer-anr zmq-eu maqngeur-eu, Miqyaer nae bizmq ngae, Miqyaer-euq baoq naeq-anr ghaqler-eu mae. เมื่อเรายอมให้พระเจ้าใช้ เราจะเห็นฤทธิ์เดชพระเจ้าเหนือผีร้าย Arlawq, uqshoe gui gar nae tiqpov par gui ma. Ghaqkhaer deuvma 19 deuvzaq 15-anr nae 16 keuvni, khoerngae naeq yawjawf aqyawfmaf-anr aerkhof naeq-eu, Ngar Yeqsur-anr siqnya-awr, Pawrluv-anr khawf siqnya ma. Aerkhawf, nawmaf teu aqsur ghaq le. Khoernar, naeq yawjawf ur-eu khoerghaq aqyawfmaf-anr tsawqdawf lef-awr, aqyawfmaf-anr khav ghaq-awr dawf ghaq-euq mirnae, aqyawfmaf bi lavnar bi lavgawr-awr, nymr khoer nymr-anr nae nermyawvni caevdov ghae lef-euq mae. Arlawq, naef-anr tae laer tae-aq, naef nae bi tae-awr nae nermyawvni caevdov lef-eu arlawq. Maqkuv deuvma 16 deuvzaq 17 aer-eu, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, bisiq bimawr-eu jeq heudeuq mrdov laf taef-a. Aqyawfmaf ngaq-euq tsawrmyanr ghoe-awr naef-anr taedov taef-a. Tiqkawv lof par gui ma, tiq nyiq smr. Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, bisiq bimawr-eu jeq heudeuq mrdov laf taef-a. Aqyawfmaf ngaq-euq tsawrmyanr ghoe-awr naef-anr taedov taef-a. Teumirnae, ghoe-eu tsawrhaq, aqyawf-anr cawq-eu tsawrhaq, aqyawf nae zmq nya taef-a. Aqyawf nae aerma, ngaq-euq zaqma, ngaq-euq zaqlanr ma laer aernya paq-aer ghae-eu tsawrhaq deuq-anr, jan-eu tsawrhaq deuq laer kur-a. Arlawq, jan-eu tsawrhaq deuq nar, zaqlanr laer khawf kur, Kalizaq laer khawf kur. Nawr jan-eu tsawrhaq ma laq? Nawr zaqlanr ma laq? Nar nawr ngeur nar nawr naef-anr taedov-eu baoq aryaq za mae. Nawr naef-anr taedov nya mae. Ngar-aq aer sher, Yeqsur-euq zaqlanr mirnae naef-anr taedov-eu baoq aryaq za ma. Ngar Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr naef-anr taedov nya ma. Ngar aernaeq nya, yawqghaq yawq-anr taedov ir-eu maqngeur-eu, nawq lafkhoer ur-eu maeq taedov-awq. Iqnan-aq naef urlar-eu teu lawr, arhu lof-aer teuvteuv-aer maqngeur-eu, myavnuiv pawnae urlar nga de. Maqmuiq-eu arbar haw-eu, maqmuiq-eu jeq-anr narhaq mawf-eu, khaqmae ur nga laer aqjox siqlar. Dawqdoer ngaeq gar nae, jabu jadoer gar nae, hae, teumirnae nawq-anr aer maqngeur de. Nawq arcar armar jawr-eu tsawrhaq deuq naef ghawqmya mawr ur-a. Teumirnae, aerkhawf yawqha-euq daefzir-anr nae naef ghawqmaeq ya taedov-a aer sher. Teumirnae iqnan dzaqnyawq dawryaef-eu teu, naef-eu gar mae teu, naef urlar-awr nae maqmuiq-eu, maqshawr-eu, maqtsaq-eu, maqdawr-eu, aqgeu jeq aqgeu naef urlar taq laq, ghaqlar luf laq. Nawr aqdir aqmar Yeqsur-anr jan nar, Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe nar ghaqler nya mae. Aqgeu naef khawf taedov nya mae. Teumirnae aqcawq-euq naef maqtaedov ir minav-aer aqsurghaq-euq naef taedov nmr. Yawqha-euq naef ya taedov nga. Maqmuiq-eu maqshawr-eu dawqdoer ngaeq-eu jabu jadoer-eu, smrkhoeq jaqmyawf aqjeq anr laq. Haeq teu urlar taq-awr nae dzaqnyawq dawryaef-eu iqnan-aq, naef aqgeu pu nae urlar myaq dzaeqdzaeq nga laer siqnya ma laq? มือถือ โทรศัพท์ pawnae, computer pawnae urlar duidui luf nga paw. Teumirnae yandeq naef gar mrlar. Aerkhawf ni aqdui aqjeq laer, aqdui Miqyaer-anr zmq-eu maqngeur-eu, Miqyaer nae bizmq ngae, Miqyaer-euq baoq naef-anr ghaqler mae. Aqmyan ghaqler la aernar, Ghaqkhaer deuvma 19 deuvzaq 21 kawv lof tiqpov par-aer ma, tiq nyiq smr. Sanqpaq Miqyaer-euq dawq-aq, ghaqkhav larluf-awr ghaqler luf-eu mae. Tiqpov siq. Nawr maqshawr-eu nuinoeq noeq gar ghaqler luf mae laq? Nawr jabu jadoer-eu jeq-anr ghaqler luf mae laq? Nawr nuima paer coer-eu jeq-anr ghaqler luf mae laq? Nawr myavnav nav-eu jeq-anr ghaqler luf mae laq? Aqcawq-anr maerjuir juir-eu jeq-anr ghaqler luf mae laq? De, nawq-euq daefzir lafkhoer Miqyaer-euq dawq ghaqkhav lar ngae tiqjawr ghaqler nya mae. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer-euq dawq ghaq bi khavlar-awq. Miqyaer-euq dawq ghaq aqjox bi khavlar nya la aernar, Miqyaer-euq dawq ya narhaq nga, ya gui nga, ya dzaw nga. Miqyaer-euq dawq aqjeq aer la? Miqyaer-euq dawq ya narhaq, jan-eu jeq yabi ur la Miqyaer-euq dawq. Teumirnae de, jan nar Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yamawr mae laer par-aer jeq. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv Erpersu meuq-anr guiqlanq gar mr gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq-a laer tiqpov par-aer ma, tiq nyiq smr. Aqdui Miqyaer-anr zmq-eu maqngeur-eu, Miqyaer nae bizmq ngae, Miqyaer-euq baoq naeq-anr ghaqler-eu mae. เมื่อเรายอมให้พระเจ้าใช้ เราจะเห็นฤทธิ์เดชพระเจ้าเหนือผีร้าย Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq ir ma. Ghaqkhaer Pawrluv Erpersu meuq-anr guiqlanq gar mr gar nae dzawgeuf oeq jeq tiqjeq-aq, guiqlanq dawqmaeq-ir ngae Uqma daevni Miqyaer jaqmyawf-anr jan-eu deuq luiqgha lar-eu gar yamawr-eu mae. เมื่อไปประกาศพระกิตติคุณ ก็จะเห็นคนที่รับใช้พระเจ้าเท็จ พระเจ้าเทียมเท็จ ลุกขึ้นมาต่อต้าน ธรรมดา Miqyaer-euq gar mr ngae, Miqyaer nuikhanr maqshir-eu, Miqyaer-anr muir-eu, Miqyaer-anr lavtsoeq mawf khoer, Miqyaer-anr dawrcoeni maq lavtsoeq nya mirnae, aqdui-anr lavtsoeq lar-eu, aqdui-anr muir lar-eu gar yamawr-a de. Haeq heu iqnan, arlawq, aqdui aqkaqzaq ghawqmya gar Kalizaq geuf mirnae, khaeq-awr khav-eu garkawv aqduimaf khawf yagaq luf mae arlawq. Khoer-aq, Miqyaer gar mr nar naef saqdaq khawf gar mr-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Maqtaeq deuvma 10 deuvzaq 16 aer-eu, Hawsher, ngar nawmaf-anr khaqyaer bafmaf-euq tsanq-anr yawr pyaeq ur ghae-eu lof-aer khaerghae-eu ma. Khoermirnae, nawmaf arlawr lof-aer zaqsiq tsawrganr anr-awr, khaqkhoeq lof-aer aqcawq-anr maqcoeq maqciv ni jawr. Miqyaer aqdui-anr bijawr ir-eu khoer-aq, aqdui yawr pyeuf-a. Yawr-aq, aqcawq-anr kawf-eu seuq maqtaf, aqcawq-anr tanq-eu juir maqtsof, uqcoer maqtsof-a, arlawq, aqcawq-anr ghaqler ni arsaer maqtsof-a. Aqcawq nae yaeqbawq-aer janr nar yabi janr mae, arlawq. Yawr lof-aer ghae-eu khoer khaqyaer, khaqyaer nar smrkhoeq jaqmyawf kawfsaef dzaq-eu khoer ghaq anr-eu mae nae, arlawq, lavtanq lavnar lar-eu gar, yaeqbawq-aer ngaeqlar gar, yaeqbawq-aer aerlar gar, aqdui-anr coeqlar deuqlar paq-aer janr gar khaerghae le jeq. De teumirnae, taqzanq ler, nawq-euq jawqlaw jawrlawr jawr-eu lawr, cawqdeuq gar mr cawqdeuq nawq-anr maqya ler dawqdoer ngae aqjeq nar, haeq, Miqyaer-euq Yeqsur nae aer-eu dawq khoerdawq byanlar-eu nga. Aerkhawf, khoergar jawr ngae tiqjawr aqjox yaghae la jeq laer. Arlawr lof-aer zaqsiq tsawrganr, arlawr aqjox anr la laer, arlawq, Miqyaer-euq dawq nae taef-aer ghaqler-a arlawr. Nar khaqkhoeq lof-aer, khaqkhoeq nar guiqlanq dawqmaeq-eu, arlawq, yawmuiq jeq jamaeq naeq-eu, maqcoeq maqciv-eu jeqzaq lof-aer dur laer aertaq de. Teumirnae aqdui lavtsoeq lar gar yamawr mae. Lormav deuvma 16 deuvzaq 18 aer-eu, khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq deuq-aq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq gar maqmr-aer, yawqha-euq uqmav-euq gharduq taef-aer mr-eu mae. De, mirtsaq khoertav jav-eu zanr nar, mirtsaq khoertav uqduq tanq-eu zanr nuijeq taef-aer maqngeur-eu. Kalizaq ma laer aerkhawf, Miqyaer gar mr ma laer aerkhawf ni-eu, uqmav-anr dawqpaeq taq-awr nae yadzaq yadawr ni zalar gar taef-aer sharnoeq nae mr-eu deuq jirjawr-a arlawq. Khoerlof ghae deuq khawf ni lavtsoeq lar nya arlawq. Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 11-anr nae 12 keuvni gui ma. Ngar baqdanae aqcawq nawmaf-anr yaeqbawq-aer aerlar, khaeqlar khavlar, jaqmyawf myawf-eu lafkhoer, nawmaf-anr ghawqmya jeq aer doer lar ngae, nawmaf guiqlanq huiq-eu mae. Laqkhaq caer-awr lurgha caer gha-awq. Mq-euq khoertav nawmaf-euq mrpoeq lafsawq ghawqmyani jav-eu mae. Nawmaf-euq maeqhu daef yaf-eu yaerdan deuq-anr khawf, aqcawq khoerlof-aer khaeqnaeq khavnaeq-eu mae. Teumirnae aqdui yashaq gar yadaq gar, aqcawq aer doer lar gar, khaeqlar khavlar gar, jabu jadoer lar gar, yaeqbawq-aer janr lar gar taqzanq ler. Aqdui-euq maeqhu daef yaf-eu mr yaf-eu Kalizaq khawf ni yashaq yadaq-euq mae. Saqlaq nuideuq khawf yashaq yadaq-euq mae laer heulof aer nya arlawq. Teumirnae, haeq Miqyaer gar mr-eu maqawq-a laer aer sher. Maqawq-eu khawf yamr mae. Aqjeq mirnae aernar, mr-euq mrpoeq lafsawq za mae. Aqmeq. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv yashaq yadaq mr-euq gar nae dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, guiqlanq dawq maeq-ir ngae, mqmaq daevni Miqyaer jaqmyawf-anr jan-eu deuq luiqgha lar-eu gar yamawr-eu mae. เมื่อประกาศพระกิตติคุณ ก็จะเห็นคนรับใช้พระเจ้าเท็จลุกขึ้นมาต่อต้าน arlawq. Ghaqkhaer deuvma 19 deuvzaq 23 nae gui ghae ma. Khoerngae yamq-anr Yeqsur garma-euq baqdanae yawkhav-aer luiqgha lar-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Deqmeqdeqlir laer kur-eu pyur taev-eu tiq ghaq jawr-eu mae. Aqyawf-aq, pyur yur-awr, Aqdeqmir Miqyaer ma-euq lawrguir guirzaq taev-eu mae. Aqyawf-euq baqdanae lafmyawf lafmur-eu tsawrhaq deuq jirjeuq ghawqmyani zaluf-eu mae. Aqyawf pyur taev-eu deuq hawr-eu khoerlof-aer ghae-eu gar mr-eu deuq-anr kuruiq-awr heulof-aer aer-eu mae. Cawqdeuq-or, gar heu-euq baqdanae aqdui smrmuiq muiqlar-euq ma laer nawmaf siqnya-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaq-euq aqlaf nae taev-eu Miqyaer deuq-aq, Miqyaer maqngeur-a laer, Pawrluv heughaq aer-aer, Erpersu-anr taef-aer maqngeur-eu, aqsir mircoer yawqgar navluf aerghaqni, aqyawf tsawrhaq ghawqmyani-anr gheu pyawr-awr, nuima lavpar luf-eu gar nawmaf yagaq yamawr-eu mae. Khoermirnae, aqdui-euq gar heu tsawrmyanr cawv-ir-eu taef-aer maqngeur-eu, aqsir mircoer hawr-eu mirtsaqzaq dawqtawvluf uqduq tanqluf-eu khanqsaer huiq-eu, Aqdeqmir Miqyaer ma-euq uqduq tanqnymr khawf, tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-eu lof-aer pyeuf-ir-awr, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer khawf cawv-ir gar yaguv-eu mae. Aqyawfmaf dawq khoerdeuq-anr yagaq ngae, nuima zawr-aer paer-awr gur-eu, Erpersu tsawrhaq-euq Aqdeqmir-aq, huiqdui manrdui dui-eu mae. Arlawq, teumirnae, Erpersu meuq-anr khoer pyeuflar maeq lawr arlawq. Naef tae-anr tae ler-a, naef nae bi tae-awr nar, aerkhawf Miqyaer-anr janlar, Miqyaer-euq baoq yamawr nar, haeq Erpersu meuq-anr Deqmeqdeqlir laer kur-eu ghaq jawr nga. Tsawrmyanr dov-awr nae nar, zawr doer-eu zawr yawr-eu tiq ghaq nga. Aqyawf pyur-anr gaq-awr nae nar, aqyawf aqjeq janr nga aernar, Aqdeqmir Miqyaer ma laer aer sher. เทพเจ้าอาร์เทมิส arlawq. Mawrkawr khoerjeq lawrguir taef-awr nae, khoerjeq iqnan povmawr ngaq de khoerjeq lawr laer, pyur nae janr, shuir nae janr, shmr nae janr nae, mirtsaq-anr gaq gar duq mawr-euq. Hae, heugar arlawq, Aqdeqmir Miqyaer-anr ma-anr uqduq tanq-eu, uqduq tanqnymr nymrma tiq khawrzeur, hae heu-aq khawrzeur 16, 17, 18 zeur taef-a. Nar aerkhawf ni teu 100 zeur dzaeqni, 200 zeur dawqpae aer byan nga. Teumirnae mirtsaq khoertav nae หนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก khoerngae yamq-anr de. Uqduq tanqnymr nymrma nar khawrzeur khawf ni khaqlo zawr poeq-eu khaqlo nae janr taq-euq khoer ghawqloe ghawqloe ni janr taq-euq. Nar teumirnae Erpersu meuq-eu jawr-eu tsawrhaq deuq-aq tanqpanq aqma mawrkawr uqduq tanq-eu aerma zawrkhaq. Hae teumirnae aqyawfmaf ghaqkhaer Pawrluv guiqlanq dawqmaeq gar nuikhanr maqshir laqkhaq maqcaer-a. Teumirnae aqyawfmaf lavtsoeq-eu arlawq, Aqdeqmir garkawv heulof-aer aernaeq ngae, Deqmeqdeqlir nae aernaeq ngae, aqyawfmaf aqjeq laer kur-a laer, Erpersu tsawrhaq-euq Aqdeqmir-aq, huiqdui manrdui dui-eu mae laer arlawq, เทพเจ้าอาร์เทมิสของเอเฟซัสนั้นยิ่งใหญ่ laer aqyawfmaf gurgur-aer jaceuq-eu mae. Maeqhu par gui-a ma de. Khoerngae, meuq meuq lan-aer luiqgha lar-euq mae. Aqyawfmaf Pawrluv naeq-aer canluf-eu Maqgeqdawrni mirkhanq-anr jawr-eu gaqyur hawr-eu Aqliqdaqgur-anr gheu-awr, meuq-eu yawbui buiduq-anr uiqler-euq mae. Pawrluv tsawrhaq armaf mafma jawr-eu gar urler mawf-eu khawf, zaqlanr deuq aqyawf-anr maqbi urler-a. Pawrluv-euq cawq aqsir micoer-euq sanr mrzaq geuf-eu tiqpav na deuq khawf, yawbui buiduq-anr urler-awr, yawqha-anr taq lavshaq laer dawqtsaf tsaf-anr lef-awr, aqyawf-anr shar-euq mae. Khoergar uiqler taq-euq tsawrhaq deuq aqyawfmaf myaqni tiqpav aqjeq mirnae uiqlar-euq le laer maqsiq nya-aer, yawbanq yawlanr-aer ghaeluf-eu mirnae, tiq ghaq tiqjeq-aer gur-eu mae. Khoermirnae, aqcawq Aqleqsaqdur-anr gheudov lef-awr, Yurdav tsawrhaq nae aqyawf-anr tsawrhaq khoerdeuq-euq maeqshi gheudov ghae-euq mae. Khoernar, Aqleqsaqdur tsawrhaq armaf mafma deuq-euq garkawv ja shaw naeq mawf-eu mirnae, aqlaf bafdir-euq mae. Aerkhawf, aqyawfmaf heughaq Yurdav tsawrhaq nga laer yasiq ngae, naqliq nyiq laf aerghaqni, aqyawfmaf dawqtawvluf tiqkawv lof-aer heulof-aer gur-eu mae. Erpersu tsawrhaq-euq aqdeq mir-aq, huiqdui manrdui dui-eu mae. Arlawq, khoerjeq teumirnae luiqgha lar-awr nae, haegar, arlawq, yawbui bui duq-anr aer nga, yawbui bui duq aer-eu khoergar ngar ir ma. Khoer arhuini huiq nga aernar, tsawrhaq 25000 ghaq jawr nya nga. 25000 ghaq. Haegar สนามเชียงรายยูไนเต็ด teu-aq, 12000 ghaq, 12000 ghaq jawr nya taef-a de. Teumirnae teuhuiq nyiq huiq aer-awq. Khoer-aq, khaqlo gawqjawq-anr nae laer taftaq nga, taftaq-awr nae, arlawq, heugar ir ngae, arlawq, teumirnae ngamaf aryar ghaq byanni ir-euq khoer khawfni-euq, heu myav myav taef-aer dur-a hae. Ngar le dav-awr nae, arlawq, heugar can can. Haegar tsawrhaq teu uiqlar-awr nae, nar heu ngae nan uiqlar-aq, yaerbof pov tser haw-eu tsawrhaq deuq aer-eu-aq, heu ngae nan uiqlar-aq, 12000 ghaq, 13000 ghaq aerghaq byan paq laer aer nga. Arlawq, aqyawfmaf uiqlar nae guv jir taq-awr nae luiqgha-eu, nawr tiqjeq gur, ngar tiqjeq gur, aqjeq jeq gur, arlawq, nar Pawrluv-aq, khoermyav myav uiqler-eu mirnae, aqyawf-anr diqsaef lar gar maqguv ni guiqlanq dawqmaeq ler mawf-eu. Nar khawf zaqlanr deuq aernaeq nga, or, tov ler ur nae maqgeuf nya nga laer. Nar aqyawf-euq cawq sanqpaq sanqma geuf taq-euq sanr mr zaqdeuq jir aerlar nga, taqler ur de, yanr paq-aer nga laer aer nae, aqyawf urler mawf saef khawf maqya urler-aq. Nar gar urler-eu deuq arlawq nar, haegar Aqleqsaqdur laer kur-eu teughaq, Yurdav-euq zanr tawqluf-eu laer siqnya mirnae, Yurdav tsawrhaq tanqpaq maqmawr kawr uqduq taqtanq laer aer mirnae, nar heugar Erpersu meuq-eu jawr-eu tsawrhaq deuq-aq, or, ngamaf tanq-eu aqjeq aer le laer, armyan keuvni gur-aq laer khoerjeq Erpersu tsawrhaq-euq aqdeq mir-aq, huiqdui manrdui dui-eu mae laer nyiq peu laq? Naqli nyiq laq. Ngar haleluya laer kur-eu teu, nyiq peu khawf maqgur keuv-a teu. Jaceuq-eu nga. Tiqpeu ghaq maqkeuv lar mirnae byov-ir shaw mae lor. Heudeuq aerma, shafdawr lar paq-aer nuijan arnavni anr nga arlawq. Aqyawf tiqdawq de, naqli nyiq laf byanni aqjeq laer gur-a jeq laer. Erpersu tsawrhaq-euq aqdeq mir-aq, huiqdui manrdui dui-eu mae. Erpersu tsawrhaq-euq aqdeq mir-aq, huiqdui manrdui dui-eu mae. Naqli nyiq laf byanni arnavni nuijan anr nga arlawq. Miqyaer jaqmyawf-anr uqduq tanq khawf nuijan teunav anr-eu. Aqdir aqmar daefluf-eu Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq mar nga dzaeq, arnavni nuijan par anr paq tsaq nga. Aqmeq. Teumirnae dzawgeuf oe jeq tiqjeq aqjeq laer, guiqlanq dawqmaeq-ir ngae, uqma daefni Miqyaer jaqmyawf-anr jan-eu deuq luiqgha lar-eu gar yamawr-eu mae. เมื่อประกาศพระกิตติคุณ ก็จะเห็นคนรับใช้พระเจ้าเท็จลุกขึ้นมาต่อต้าน Arlawq, Ghaqkhaer deuvma 19 deuvzaq 23 nae 24 aer-eu, khoerngae yamq-anr Yeqsur garma-euq baqdanae yawkhav-aer luiqgha lar-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Deqmeqdeqlir laer kur-eu pyur taev-eu tiq ghaq jawr-eu mae. Aqyawf-aq, pyur yur-awr, aqdeq mir Miqyaer ma-euq lawrguir guirzaq taev-eu mae. Aqyawf-euq baqdanae lafmyawf lafmuv mr-eu tsawrhaq deuq jirjeuq ghawqmyani zaluf-eu mae. Aqyawf aqdir uqduq tanq-eu maqngeur-eu uqma-anr daefni arlawq pyur zalarni aqyawf mrluf-eu nga laer mawrlar-eu mae. 1 Tivmorseq deuvma 6 deuvzaq 10 aer-eu, pyur-anr maerjuir juir-eu jeq-aq, yawdoer dawqtawvluf-eu dawqpaeq duqpur mae. Tsawrhaq tiqpav na deuq pyur-anr maerjuir juir-eu mirnae, Kali-anr jan-eu jeq-anr byaerdzae-awr, yawqha-euq nuima-anr micaer nae tsawv-euq lof-aer noeqshaq noeqzanq-eu ghawqmya jeq-anr yadaq-eu mae. Pyur-aq iqbax maqngeur-a de. Pyur-anr maerjuir juir-eu jeq, pyur-anr gaq-eu jeq, khoermae yawdoer dawqtawvluf-eu dawqpaeq duqpur pyeuf-eu de. Pyur aqyawf mq-aq yawdoer, yawmuiq yawdoer maqngeur-a. Pyur-anr gaq-eu teumae yawdoer, pyur-anr maerjuir juir-eu teumae yayanr-eu jeq pyeuf-eu arlawq. Pirlirpiv deuvma 1 deuvzaq 28 tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, aqgeu dzerdzaq-anr maqkaq, nawmaf-anr muir-eu deuq-anr taqguv. Maqguv nar, aqyawfmaf cawv-ir-awr, nawmaf Miqyaer-anr nae dovle-euq kakhof-eu jeq za-eu nga laer byacaevni mawrlar taef-a. Hae iqnan-aq, aqdeq mir-anr Miqyaer uqduq tanq khoer maqpar tanq mae de. Deqmeqdeqlir heughaq khawf ghaqkhaer Pawrluv baqdanae maqngeur lawnmr tsawrmyanr byov-awr. Aerkhawf, ghaqkhaer Pawrluv hawr aqyawf-euq cawqdeuq nae mr-euq gar iqnan keuvni mrtsaf luf le. Aerkhawf, Miqyaer jaqmyawf-eu gar cawv-ir jir mae, byov-ir jir mae. Aqmeq. Teumirnae heugar, Pawrluv Erpersu meuq-anr gar mr-eu gar nae dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, guiqlanq dawq maeq-ir ngae, uqma daefni Miqyaer jaqmyawf-anr jan-eu deuq luiqgha lar-eu gar yamawr-eu mae, arlawq. Pirlirpiv deuvma 3 deuvzaq 19 tiqdeuv par gui ma. Aqyawfmaf-euq uqma-aq, aqyawfmaf-euq Miqyaer pyeuf-awr arsaq saqlar ngae, aqyawfmaf yacawv ir-eu mae, arlawq. Nymrpov-aq dzawgeuf arsaq saq-eu jeq mrler ma. Ghaqkhaer Pawrluv Erpersu meuq-anr guiqlanq gar mr gar nae dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq, guiqlanq gar nuima khaqduq ni mr khawf, aqcawq-anr maqcoeq-aer zanr maqmr banq ni mr-eu tsaq mae. แม้รับใช้ด้วยความกล้า ก็ไม่ควรทำอะไรที่เป็นอันตราย หรือทำผิดกฎหมาย 1 Beqtuvluv deuvma 3 deuvzaq 15 aer-eu, nawmaf-euq nuima-euq lafkhoer Sanqpaq Miqyaer-aq yawshawr mae laer noeqtsov taq-awq. Nawmaf noeqtmq luf-eu garkawv khar narhaq lar-eu tsawrhaq-anr aqjox-aer aerkhof naeq-eu laer aqmyanluf yawmuiq-aer laeqhmq taq-awr, nuima nanqyuni yawzeu baw-eu lafkhoer ja shaw naeq-awq. Lormav deuvma 13 deuvzaq 1 aer-eu, tsawrhaq yawqghaq navluf uvlanr-eu aryaq-euq uqmov yawmuiq-aer jawr-awq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-anr nae maqoe-euq aryaq tiqjeq-iq maqjav-aer, kharjav-eu aryaq Miqyaer nae bif-euq mae. Aqmeq. Teumirnae sanqpaq sanqma dzoeqdzaq mr-eu uqmov yawmuiq-aer yajawr-a. Nuima khaqduq ni anr nae maeq-eu ghaq tsaq taef-a. Aerkhawf ni aqcawq-anr coeqler civler jeq maqya mr. Mirkhanq-eu zanr banqler-eu jeq maqya mr-a. Teumirnae dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq aqjeq laer, aqjeq laer aer-a laer, guiqlanq gar nuima khaqduq ni mr khawf, aqcawq-anr maqcoeq-aer zanr maqmr banq ni mr-eu tsaq mae, arlawq. Ghaqkhaer deuvma 19 deuvzaq 35-anr nae arsaq saq-ir gar keuvni gui ma de. Khoerngae, meuq-anr sanr mr-eu aqyuif ghaq nae tsawrhaq armaf khoermaf-anr lavcuf-awr heulof-aer aernaeq-euq mae. Erpersu-anr jawr-eu tsawrhaq deuq-or, Erpersu-aq, huiq-awr manr-eu Aqdeqmir miqyaer ma-euq uqduq tanqnymr-anr hawr-eu, Jursav-anr nae gale-euq mawrkawr-anr hawpir-eu meuq mae laer maqsiq nya-eu aqsurghaq jawr-eu la? Garkawv heudeuq-anr pyaer pyaer khar maqza-eu mirnae, maqshar noeq-aer tiqjeq-iq taqjanr. Nawmaf ciqcurni jawr-eu tsaq mae. Tsawrhaq heudeuq-aq, uqduq tanqnymr-anr tanrjoe dae-euq maqngeur-aer, aqduimaf-euq Miqyaer ma-anr yaeqbawq saerlu-aer aer-euq khawf maqngeur-eu garnae, nawmaf aqyawfmaf-anr heugar sheuqghae laf-euq nga. Haeq khoerjeq meuq-eu sanr mr-eu arlawq, meuq-eu dzoeqda ghaq heulof-aer aernaeq nga. Tsawrhaq heudeuq-aq aernar, ghaqkhaer Pawrluv maf-euq armaf armur lawr, uqduq tanqnymr-anr tanrjoe joe-euq khawf maqngeur. Arlawq, Miqyaer khoerjeq, Aqdeqmir miqyaer ma-anr yaeqbawq saerlu-aer aer-euq khawf maqngeur gar, nawmaf heulof-aer sheuqghae laf-euq nga. Par gui tsaf ghae ma. Khoermirnae, Deqmeqdiqlir hawr-eu aqyawf-euq cawq lafmyawf lafmur mr-eu deuq tiqghaq nav yarkhaq ja mawf nar, yarkhaq darduq pantaq-awr sanr mr-eu deuq khawf jawr-eu mae. Aqyawfmaf-euq yawkaq yarkhaq bija-awq. Aerkhawf, nawmaf garkawv yawqjeq yawq parjav nar, zanr tsaqler-eu lafkhoer uiqler ngae, nawmaf-euq garkawv bidar tsaev taef-a. Iqnan luiqgha lar-euq gar tafler-awr nae, aqcawq aqdui-euq yawlaeq nyaeflar-eu gar khanqlanr khar za-eu mae. Aqjeq mirnae heulof-aer uiqler-euq-awr luiqgha nga luf-eu le laer aqcawq narhaq lar nar, aqdui yawduq duq-aer tiqjeq maqaer khofnaeq nya. Aqyawf khoerlof-aer aernaeq ghaq-awr uiqlar-euq tsawrhaq deuq-anr bi ghawq ir-euq mae. Hae, aqyawf aqjeq mirnae heulof-aer nga aernar, teungae-aq, Lormav dzoeqdzaq Erpersu meuq-anr pyaeq-awr nae, yawqhar yawqha bi dzoeq-eu ปกครองอิสระ. Aerkhawf ni-euq garkawv javlar nar, Lormav deuq uvlar-awr nae-euq yawqhar yawqha maqbi dzoeq ni garkawv lavjav lar nya-euq mae arlawq. Mirnae Erpersu meuq-anr ghaqkhaer Pawrluv nae gar mr gar nae dzawgeuf nga jeq tiqjeq jeq-a laer, guiqlanq gar nuima khaqduq ni mr khawf, aqcawq-anr maqcoeq-aer zanr-anr maqbanq ni mr-eu tsaq mae arlawq. Ghaqkhaer deuvma 19 deuvzaq 37 tiqpov par gui ma tiq nyiq smr. Tsawrhaq heudeuq-aq, uqduq tanqnymr-anr tanrjoe dae-euq maqngeur-aer, aqduimaf-euq Miqyaer ma-anr yaeqbawq saerlu-aer aer-euq khawf maqngeur-eu garnae, nawmaf aqyawfmaf-anr heugar sheuqlef-eu nga arlawq. Mirkhanq-anr sanr mr-eu dzoeqda ghaq aer-eu dawq mae arlawq. Teumirnae Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 15 aer-eu, nawmaf iqbax taqkhar maqza-aer, aqcawq-anr maqcoeq maqciv-eu tsawrhaq pyeuf taef-a. Khoer uqtaf, nuighof anr-eu nanrpov-aer daefluf-eu heuzir-euq tsawrhaq hawr-eu mirtsaqzaq-euq ghanrcae, nawmaf yawlaeq maqanr-eu yawshaef lof-aer byanaeq luf-eu Miqyaer-euq zaq pyeuf taef-a. Heulof-aer pyeuf-awq laer aermawf nga. Yawzanr-eu lafkhoer jawr-eu teumirnae, ghaqkhaer Pawrluv nae Erpersu meuq-anr guiqlanq gar mr-eu gar nae dzawgeuf-eu nga jeq tiqjeq aqjeq laer tiqpov par aer ma. Guiqlanq gar nuima khaqduq ni mr khawf, aqcawq-anr maqcoeq-aer zanr-anr maqbanq ni mr-eu tsaq mae. แม้รับใช้ด้วยความกล้า ก็ไม่ควรทำอะไรที่อันตราย หรือทำผิดกฎหมาย Teumirnae Pawrluv Erpersu meuq-anr guiqlanq gar mr-euq gar nae dzawgeuf-eu nga jeq ardanqbae jeq aqjeq laer, kakhof-eu jeq za-euq sarkir dovlarni, bartirsaq hageuf-awr saflar lafsawq zmq-eu gar nae yabi mawrlar-eu mae. สำแดงว่าได้รับความรอดแล้ว โดยการรับบัพติศมาและรับใช้ตามของประทาน Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, aryamq bif-awr khaqduq ni maeqngae, guiqlanq dawq gaqdoe-awr Miqyaer-euq baoq-anr yamawr-eu mae. เมื่อทุ่มเทด้วยความกล้า จะเห็นฤทธิ์เดชและพระกิตติคุณถูกสอนไปทั่ว Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, aqdui Miqyaer-anr zmq-eu maqngeur-eu, Miqyaer nae bizmq ngae, Miqyaer-euq baoq naef-anr ghaqler-eu mae. เมื่อเรายอมให้พระเจ้าใช้ เราจะเห็นฤทธิ์เดชพระเจ้าเหนือผีร้าย Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, guiqlanq dawq maeq-ir ngae, uqma daevni Miqyaer jaqmyawf-anr jan-eu deuq luiqgha lar-eu gar yamawr-eu mae. เมื่อประกาศพระกิตติคุณ ก็จะเห็นคนรับใช้พระเจ้าเท็จลุกขึ้นต่อต้าน Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, guiqlanq gar nuima khaqduq ni mr khawf, aqcawq-anr maqcoeq-aer zanr-anr maqbanq ni mr-eu tsaq mae. แม้รับใช้ด้วยความกล้า ก็ไม่ควรทำอะไรที่อันตราย หรือทำผิดกฎหมาย Arlawq, uqduq tanqmov-awr guiqlanq tiqpov shar ma. Daefluf-eu baoq heu Miqyaer-or, nawq guiqlanq-anr jaceuq duidui ma. Iqnan ngaq ha ghaqkhaer Pawrluv hawr-eu aqyawf-euq cawqdeuq Erpersu meuq-anr guiqlanq gar mr-euq garkawv-anr nae tiqkawv lof-aer ja sawr geuf ma. Nawr heugar nawq-eu dawq narhaq luf-eu tsawrhaq-anr, aqgeu ghaq-anr aqgeu tiqdawq ghovshaw-awr nae gardanr tsoeq la siqnya-eu mirnae, yawshawr saflar maeqlanq Kali naeqlaf-awr nae, ngaq ha khawf ghaqkhaer Pawrluv hawr-eu aqyawf-euq cawqdeuq-anr nae, ngaq ha-euq jawqlawr jawrlawr, ngaq ha zir lawrnaeq peuq ni, nawq-eu dawqmaeq myanr ghoe-awr nae, naef saqdaq-anr khawf ghaqler nyani, hawr-eu ngaq ha lavtsoeq lar gar maqguv ni, nawq-anr janr-eu coer, nuima nanqyuni anr gar nae nuima khaqduq ni ni cawba naeqlaf. Aqyawf ghaq-anr aqyawf nuima lafkhoer nawq-anr tanqshar-eu jeq, nawq-anr pov-eu jeq-anr shardawq narhaq-awr dawq ngaeqghae naeq-awr nae guiqlanq bifnaeq lawr. Aqda Miqyaer-euq gaq-eu jeq, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr dzanr, yawshawr saflar naeq-aer cawqcawq-eu jeq, yawqghaq navluf khoertav tiqbyan bijav naeqlaf laer, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.